gantangan 22, juara 2 gantangan 59, juara 3 gantangan 50, juara 4 gantangan 05, juara 5 gantangan 47, juara 6 gantangan 51, juara 7 dan 8, juara 7 dan 8 tos gantangan 27 dan 28, final kenari, juara 9 dan 10 tos buang 2 gantangan 04, 10, 13 dan 15. Kami panggil 27, 28, 04, 04, 10, 13 dan 15. Apa dus? Iya. Pocong itu, nah itu loh Pak. Nah itu loh. Lobet Bayangkari A gantangan 13 dan 15 ditunggu rekannya untuk tos. Gantangan 13 15 Lobet Bayangkari A ditunggu rekannya untuk tos. Satu kali. Lobet Bayangkari A gantangan 15 ditunggu rekannya untuk tos. Dua kali.
Oke, waktu penilaian kenari selesai. Juri kembali ke posisinya masing-masing. Setelah kenari Kalitan standar Bayangkari B nanti terakhir mempersiapkan diri Lobet Bayangkari B. Saya mohon Mas Timbul dari tabloid Agrobur. Mas Timbul, saya diambilkan 1 tiket Mas Timbul. Monggo, saya di sini Mas Timbul. Untuk door prize jenengan nggak boleh melihat 1 tiket, monggo. Oke. Yang beruntung kenari standar Kalitan Bayangkari B atas nama Arya Konjos Duta Solo.